Phuloni MAC constituency angbong a CC committee nelitum pini ako pangtang thuvoilo, la kapangtang thuvoi aphansi meeting pini do. Te la nangli Hemprek ke nelitum ke Hemprek ke hangvek nangpo, lasi keklem bom-ibomlo. APHLC ke kapin keseng mata Hemprek kehang aphansi APHLC keseng. Te la BJP. Itum ke hala alanglitum abangke la election kehai aphan, monit atum aphan kapilura a vote kelongji aphansi alanglitum ke Hemprek kehang alam ningje chot. Athema alanglitum BJP atum high command atum ke asap ta alanglitum aphan paningje longle ke. Karbi atum angbongsi ningje chot, ha rong bethe si. Halatum juta memorandum anta bang Prime Minister ta dengdedet ke. Ante la Ajit Deb. Di, alangli ke Scheduled Tribe amonit kali, Sixth Schedule amonit kali. Alangli ke chethan aling seta election anta thur longle. Vote ta kipi longledet nangji abang. Alangliphansi Deputy Chairman kepek ke lake nelitum ke kroikre lake. Nelitum chedondunde. Nelitum laphan det chot kalilo. Dolo hala akaprek Pawan Kumar Rai mane nelitum aphanta, alanglitum aphanta election pithurdet ke di. La kadokave aphan kachesongji si nelitum la angdeng pehini angdengso throksi pen aron selam nangji pu-ibomlo. Okay.